ದಿವಿರಾಜ ಗಡುಗ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕುರವ್ವ ಎಮ್ಮೆ ಫಹುಗೆ ಅದಾಹಮ ಕುರುಂತಂ ಹೋತೆವಮ ಬೆಲ್ ಐಕನ್ನ ಫಿತ್ತವಾದವ್ವ ಫಜರ್ ತರಿ अस्सलाम वालेकुम अली अब्दुल्ला मिरे सिम बदल कोली फजर तरी मिसेस लाग प्रोग्राम कायको अद मिसेस लाग मिहार औरगन में गिनस्तेम दा ईसा अलैहिस्सलाम के वाह के आयको मिरे इस प्रोग्राम कुरिय गेंगुस्तेबानी शेख अब्दुल्ला जमील अद मिहार औरगन में कुरिय मिगंदनी ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया वडागतुमा बेहगतु दक्कवंदा वाह इराद कुरिय मिरेस औरगन में एहन तेरेन इतुरु मालूमात कोಳ ಗೆನಸ್ ದೇನ ಎಗತು ಮಿರೆ ಫರ್ತ ಮಾರ್ಗನ ತನ್ನವಾಲಾನಿ शेख अब्दुल अजीज हुसैन ada agondu ankole kuriye jehelafa agondu ewahake dimadagen berena ade qurtubi ibn abbas ge kiben riwa korwa fa riwayati gawani agon men na qur'anu ga engem me onnani me isa ge fana rakkaw wada no fahuga qawman emri wada genne wi qawmuge mihun ekamana kurimati qur'ane duttura takun salama ibum allah subhanahu wa taala mi bas mi हथियारे गोतुगा एकमना देवी फइमा तरइन्न मिन अलबशर अहदन फक़ूली इन्नी नज़रतु लिर्रहमानि सौमन फलन नुकल्लिम अल-यौम इंसिया फअतत बिही कौमहा तहमिलु क़ालू या मरियम लक़द जिति शयअन फरिया कौमन एकमना एकुज्जागे वडागे नेवी हिंदू ए कौम गे मीहुन देन्नेविये मरियम के फाने कमना तिवडागे नेवी हादहा बोडु दोगु नुबा हुतुर कमकागिन्ने मी एकमना असलु एक मा कोरी सूरम वेस आडो मी इवेनकम कबूल कोगे होरी सुवालु मेकमना मिलेउनी या उखत हारून मा कान अबूकी इम्रा सौई मा कान तुमकी बगिया कमना गे बप्पा फलकी आदि मम्मा फलकी वेस नुबा फाहिश अमल त करवा बेफल नोन अलगन में कोरी के प्रोग्राम के दन्नवा एकमना गे बप्पा फलकी कौम गे इमाम em imam ge dari fulak mikha kame korwana kamaka emi hun hiye nukure den miga wa sidren algon kuri duho kiyadini e wahaka komme kuriya gendana kame nete algon hiwani mi e hindu mi hayrame qawm ge mihun antaris hindu allah subhanahu wa ta'ala ge izna fulan isa alayhi salam mamma ge unguga onnawagi mamma devvam vi jawab mi devwani मिया बेहेगो तुम बस वरक्किना रिवायत तकिन अलगोन मेन फेन्नमु बदे नो अलगोन में अडिस एफा वेदान मरियम गेफानो हिताम कोरवम फेट्टेमा ईसा गेफानो तुप्पुलिरुगा उंगु ओन्नवागी विदालुविये एने हिताम नुकुर भाषे मरियम गेफान देन्नेविये किने हे दरिफुला हिताम नुकुरानी मम्मा दरिफुल उफम नोत मम्मा गे बंडुन दरिफुल ती दुनिया वडागति बप्पे कानु दे किया हैरामनी कमिंग है ईसा फान विदाले मम्मा तिकमा हासु कंबोटु आश अल्लाह सुब्हानहु व तआला कोमे कोम सलाम करवा मी हकीकत का वर रंगल बहे एनमस मी की मा सह गोतक गायसो वाहकत केनो अलगोन मेन नंग एकले फान वाहक देक्की कमा नो त वाहक देक्की कमा अलगोन मेंगेनी कौमन एकमना वडा एन्ने हिंदू कोमेकस एकमना गे देवन बेनु वि जवाब ईसा फान देवनी قال اني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا مي آية تكن أصدق أرغن من بلالا إرغا مي معنى أرغن فرطمة دانوالانا الله وحي كرمني قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا إكليك فان ويدالو يتمنى الله عليك آتاني الكتاب الله تمن كليك فان فويد دبيه وجعلني نبيا أدي نبي كم قال بيه وبرم بوالدتي أدي ماما كيمن تري عليك قلت قال بيه ولم يجعلني جبارا شقيا أدي نبان لفامه قلت تمنى لبيه والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا أدي أهر الدنيا مچا ويه دوه گيا مروان دوه گيا ألون أنكا فرانا ألوا نانغوان دوه گاوس أهرنگ مچا
ekalaange hadratun salam libi gemwa hushikame mi ayatan algon men visnala iruga hagigatuga miga wara bodati hikumaitakin ekulevi gemwe ekulek faanu tuppul irmi dalwani inni abdullah algon men nan e basfulun dehawegen midani ekalege faanu deni wada gannawe e qawmuge mihun ekalege faanu kalakkan nota kalaka wana no kaligge dawwa quranakam hama tedam vesme ekalege faanu bodfulumu ekalege faanu ki kalikkam e qawmuge mihun dawwa kuri waja'alani nabiyya kihinen he ekalege faanu nabiyya wana ekalege faanu nabiyya ki konchikam ekalege faanu yoda nugonna ekam ekalege faanu idalwani waja'alani nabiyyakam gatimal leviya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wasana bisal denya fahuga wabarram biwalidati walam yaj wabarram biwalidati algon me yahya ge faanu wahaka algon me adohi wabarram biwalidayhi ekalege faanu ge mayma faenna kiyamanteriwa mitanuga me mammaya kiyamanteriwa ekalege faana kihinetto engi wada gati ekalege faana duniya maccam mei bappa flokanu dakame mihunani gaibuge wahakatakike ekalege faanuge tedukama nota ekalege faana idakka wahakatan ei hagigatuga ekalege faanuge amilla bas fultake nunkan ei duniyega wa hurihakame molad dene wodigem wa faratun angwakin ekalege faanuge duful matin kunna wahakatake algon menna hamawginte ad abdulaziz go wahaka demme ishara kure faden kantatoga allah wakil kurma Allah wakil kurun hagwagam wa gotuga wakil kurma ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam sallallahu irshad devwa fa ekle faanunga hadis fuluga me onnani law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana teba mi hos ma Allah wakil kurun hagwagam wa gotuga wakil kofkam ga wanama dun sufa suipa rizugu devwa faden teba mi honas rizugu devvihe eteketi halin dani bandu huskore emburi annani bandu furaganne ema mi algon menna rasulullah sallallahu alaihi wasallam devwa fa wara forihama irshad fule mi gotan algon men amata bette algon masay kuran jehne den al ustad musa nizar echen itur kuran holo malona he algon menna mihar isa alaihi salam ufamwe wada gatumuge wahakami dekeveni ehme algon hitan ara ekalek fan ufam wada tuma behe gotum asfori ehin tafat wahakataka ves badal mi gotuga rangalwane ade ekalefan ufen wadannevi thana behe gotum mutarasha behe gotum ves agun men itur malumat hodalumaki mi mawdu agun menge malumat khazana libe itur musandikama kawan ade mi gotum ekalefan ufen wadannevi rasha ade bodfolwi gota behe gotum elifa wahakataka balaruga ade dr wajdi al-fishawi kiwa befre minek mi jamal azharuge ilmuriye min lifa wala taslubul masih mi faduga lif mi onnani mi isak fan ufain wadati an-nasra kiya rashiga kama mi rashaki jaliluga ade mi falastinuge jaliluga onna koda rashiga kama de mi rashuge tarikha badaruga isak fan ufain wadati konuga mi rashaki ha mashhur rashin non kama ilmuriye mi dalwe de isak fan ulvi huriha duasoriga wes mitana mi rashan isbeva gota nasr ke nasriya nota e gota nande fawa kama fa kore den mi awa nota mi rammi onnani falastinuge irumati aseriga kama fa kore fawani den kurige tarikha badaruga mi hisab gondo mitan mashhur fawani kanaan ge bemuge namuge gotuga den efoga yunani mi rasha finikiya kya fanande difa wa kam ves argumena fa kore fore teras kora befolong bank of fore mi argumena engene den mi jalil ge nota mi rashuge gena mi hun wa ka dakam gosfa wani arami bahun ade e tanuge ahulverin ge gotu kurenti bi mi arabi nasan espeva mi hun ka argumena ibenge den ekalek fano ade isa alayhi salam ufame wadannevi tarikh ade terega argume badadan komesarka megotu muhimmu kannege argume ne isak fanuge ufame wadagan toppuluga wahakata mihar mi dekeveni ehema mi nokta komesarka wahaka dakkadun muhimmu kanne mi faittahuga ade masala behegut dirasa ka fonna ekek faittaka badaru algun konimes ishara kori fotoga bayan ko fami onnani mi isak fan ufame wadannevi tarikh ki ei khandelige miweni tarikh kan ehin
බුණදීෆ යගින් කොරේෆ නෙක්කම එහෙනමස් ඒ තාරීඛ අලගොන් මෙන්න බයන් කොද්දනම එක කහල මුනාසබත නොත තාරීඛ හංගාෆුර එක දුවස්තෝගේ වාහක ඉල්මෝරින් ගෙන්නම ෆහ කොෆවනි මේ ඒ රෝමන්ගේ තාරීඛ බදාරුග ඒ ගායනක හයිසතේක ෆන්සස් වන අහරුග ඒරුග රෝමන්ගේ ඒ මේ එම්පරාගතේලේග අතේ වෙරිකම්ගතේලේග ඔගස්ටස් කිය මිහක වෙරිකම් කරමුන්දිය زمان مشهور مي ملك نوتا وريه گوتو مشهور ميهن رومن امپراگتريك එහෙමම මේ තාරීඛ බදාරු වලගොන් මෙන්න ෆෙන්නන් එන් එවහකේ දෙන් එමෙ හුඹනා ගොතුම වෙయ్య ඒ අලගොන් මෙන්න මිහාරු මේ එම්ෙන් දන්න අලගොන් මෙ කියා තාරීඛ මිහාරු අලගොන් මෙ කියන්නේ මිලාද තාරීඛ අසු ජහම් ෆෙරමුගේ කුඩ මේ මදු අහරතකේ කුරීගේ මේ හිසාබෙකම එමෙ හුඹරනි කණෙලිගෙන් ඒ කොන් තාරීඛකම එමෙ හුඹනා කරනගේ දෙන් බයි රිවායත් හොග වාගොතුන් ඒ ගායකනකන් එමෙ හුඟ එබුණ හතරු අහරුගේ kuriකම ආද මිලා තාරීඛ ජහම් ෆෙෂි එමෙ ඉල්මෝරින් ඉත්තිෆාග වේ ඉසාක් ෆන් උෆෙන් වඩානේ තාරීඛ නොන්කයි මන් ජහම් ෆෙෂි කි ඒවස් ඉල්මෝරින් වහදකා ෆන් නුක්තයි එහෙම ඒ තාරීඛ මේ අන්නනි එහෙම ඉසාක් ෆන් උෆෙන් වඩාන් ෆවනි වගොල් මේ කියා තාරීඛ ගායකනක හතරු අහරු kurinkam ves mi ilmoring wahaka dakka hore ehme mi wahaka dakka awul menna badaruga ekalek fan ufan wadanawi rasha adi ufan wadanawi tarikha behe gotum ves khayal tafat wontake no riwayat toga tafat riwayat ke horikan awul men faha kore wahaka dannawala ashek ibrahim hamad sejja ituru kurama awul wahuna hiyan ade awul menna mi wahaka dekemundani isa alayhis salam duniya wadagatuma behe gotum kam wati mitaga algons me baladani Maryam alayhis salam alaso ennumge ihsas kurewuma e birfulugen wadagatuma guligen hingade bay kandaka adi demme Musa nizaruge wahakage ishara kolli bay nuktatoge tafsila dima dewmataka Maryam ge fan mi alaso ennevikan ihsas ekamana kurevigen e birfulugen wadagen mi bay riwayatu ubuna gotun ekamana Yusuf najjaruge hi hodde kamave ilmerin faha kurava bay nuktatoge terega ekamana mi rakka wada gatuma meduga ge kurin Yusuf najjaruge gathum kommeswarege hien hoduma ulon kom wede mi riwayata eha sah riwayata no komani faharega mi Israeli riwayat ko ummes mi ekashigem wa kam komogotes mi Yusuf najjaran hofen fule feni wadagen kam we mi kama guligen de mi hofen fuluge khulasa ki Maryam gafana firihen darikala ku libadan nawane kama e darikalaki yasuu kama ebe kalaku rahman wanta mang Allah subhanahu wa ta'ala ge hazratum bay kandata bay amurta gines gannanika egotun ekame egotuga ra haram kurwanikama mastuata keti haram kurwanikama najis mas nurnama algon men aadaya gotu bunakam wajja mula mas nuwata mulata ketige mas haram kurwanikama mikahala wahakatake mi aswa uma Allah taala bani israelunge gata fonuwa nabiyege gotuga ekalek faanu himeni wadannawane kama mikahala kantake Yusuf najjaran hofen fulegga feni wadagen kama nota hofenegga feni wadagen kama mi mikahala wahake mi riwayatuga annani de mi wahakata annubuwat walambiyaga Muhammad ali ashabuni bayan koddewa fave kommekas Isa alayhis salam duniye galikan dekawdagati Baitul Ahmga nurnama mi faharega ei mizamanuga mi kiya nasira kamgo svedane den etanu aneka Maryam alayhis salam awsawha gudsa wadaenne kaman ebave nota Baitul Maqdis wadaenne kamave kirt Qur'an ge surat Maryam ga ekamna rakka wadaen gotuge wahaka war tafsil kon ebade adi ekama guligen ekamana amru kurawun kandata ves ebade misalaka bunakama wanama mi kadurrukke wahaka awhuzi ilayki bijiz'in nakhlati tusaqit alayki rutban janiya viru tiya kadurrukga hifafa kamana adima halwala hushikame erun domwe fakkafawa kaduruta kamanage kari elene mi wahakayan algon daan hagegatuge beenume ekamana duwas furihama viru hunnevi mi Baitul Ahmga adi vemru ayruga ekamana hunnevi hikifawa kadurrukkege kariga hikifawa rukuga evves dirumenne hiki rukeke mi rukaki den adi fahun ekamana ihsasvi tadu nuwata vemwaruge sababun rukuga kommeswarakan ekamana mi badda levikaman ilmenfa kurawani eha hisabun ekamana
ಈಸಾ ಅಲೈಹಿಸ್ಸಲಾಮಗೆ ರಕ್ಕಾ ವಡಾಗೆನ್ನ ವಿಜ್ಜೆ ಎವಗುತುಗ ಲಿಬಣ ವೇಣುಗೆ ಹಸಾಸ್ಗ ಎಕಮಣ ಮಿ ಅವಹಾರು ಮವೆಸ್ ಎದಿವಡಾನ್ನ ವಿಕಮ ಎವಣಿ ಎಗೊತುಗ ಎಕಮಣ ಎದಿವಡಾಗತಿ ದಿರಿಹುರುಮುಗೆ ತೆರೆಗ ಎಕಮಣ ಕುರ್ಮತೆ ವಡಾನ್ನವಾಣೆ ಬೈಕಾಲ ಕಂದತ್ತವಗೆ ಹಸಾಸ್ತಂ ಏಕಮ್ಗೆ ತಫ್ಸೀರತಂ ಬೇಫುಳು ದೆವ್ವಾಫಿ ದೆಂ ಮಿ ಕದುರುಂ ಹಲವಾಲವಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಿ ಅಮರು ಕೊರವಿ ಕದುರುಕಕಿ ಹಿಕಿಫಾವಾ ಕದುರು ರುಕೆ ಎಂಗೇತು ಏಗ ಎವ್ವೆಸ್ ದಿರುಮೆ ನೆ ಕದುರುಕೆ ಕಿಳಿತು ಮೇವಾ ಎಂಗಳಾಣಿದಿಂ ಎರುಕುಗ එහෙම මීහම ඊසාක් ෆානාගේ එකමන රක්කාවඩ ආලාස් වෙන්නව රක්කාවඩාග තුන් කාල හම කමකේ මිතාග ඉතුර මි ෆෙනිගෙන් දනී එකමන එක්කලරු හලුවා ලෙවුම අල්ලාහ් එංගෙවමා ගුලිගෙන් ඒ හිකි රුකෙක්කම්ග වියස් විහා ගෙන් හම වගුතුන් ඒ ඔන්න එරුග මීහිගේ ගෑග ආදාග ඉන්සානේ ගෑග එවස් වරෙන් නොහුන්නන් අදි හගීගතුක ෆුරියමේ හුන්න ඉන්සානක වියස් ඒ මීහක මි රුකෙන් එහෙන් හුන්න රුකෙන් මිහින් තලවාලුන් ඒ හගීගතුක එහා ෆසේයක මෙ නූනේ රුකුග හුන්න එචි බිම්මච්ච ෆෑබෑගෙන් අන්න වර කදුරු රුකේ වෙස් තලවයි නුදෙවේනේ එහෙම මීවරුගේ කම මේ කොරවණි යහකේ එකමනාගේ අතුන් ඉෂාරාතේ කොරවීම එයා ගුලිගෙන් අල්ලාහ් තාලා එකමනා රිස්කු මේ දෙවණි හිකිෆාවා රුකකුන් දම්වෙ ෆක්කාෆර් කදුරු එකමනාගේ ගාත වෙට්ටේනේ ගොන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා යොති ඉරාද කොරවා ෆෙරුකුන් කදුරු දොම්වෙ ෆක්කාවෙෆා කදුරු එකමන ලිබිගෙන් දියකම මිවණි දෙන් එකමන ඒ කදුරු ෆරික්කුළුවා අදි එකමන කුරින් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අමරු කරවි ෆනාදාහා මින් තහ්තිහා අල්ලා තහ්සනි قد جعل ربك تحتك سريا දෙන් එකමන ඒ ඔය බිම තංකොලේ තිරින් එකමන නිදාගඩ ඉවඩාගතේ කමන ಕಂಬಡುವೆ ಹಿತಾಮ ನುಕುರವಾಶೆ ಹಮ ಕಶವರುನ್ ಕಮನಾಗೆ ವೆ ರಸ್ಕಲಾಂಗೆ ಕಮನಾ ತಿಯೋಯ್ ಬಿಮವರೆ ತಂಕೊಳೆ ತಿರಿಂ ಫೆಂ ಆರೆಂ ಹೊರೇಣುಗೆ ವಣಿ ಹಮಜಸ್ಸವಾಫೆ ಆದೆ ಮಿದೆನ್ನವೆ ಫೆಂ ಆರುನ್ ಫೆಂಫೋದು ಹಿಪ್ಪವಾ ಮಿ ಕದುರು ಫರಿಕ್ಕುಳುವಾ ಹೆದ್ದೇಕಮ ವಣಿ ඒ ෆෙන් ආරකී වෙස් කුරින් එතාග මේ ෆෙන් ආරෙන් ඔයකම කෂේ නුවේ හගීගතුග ඒ හැම එහෙන් ඔය තණෙන් එහෙන් ඔව්වා එතාග මේ ෆෙන් ආරේ ලව්වා ඒ අලාමත එකමනා මිදක්කවණි මිකංකමකී හගීගතුග එකමනා අල්ලාහ් තාලා දෙක් karama terikam no talgon men Isa alayhi salam gulifawa kamekam wanya mu'jizati kewe sargon men ham hagegatu ga denne vidane Allah taala ekamna de vidilati devvume kewe sargon men bunu vidane ade ekamna iman kama salih kama Allah taala ekamna kiyamanteriwa minwaruge sabun libwada kandattake mikandattaki ekamna ge darikalunnan Allah taala devvevi khasa inai mikamaki asayidul masih nota Isa alayhi salam duniyege alikan dekewadagen aharaka duhaka meduges ilmerin wahak dakkawafave ade bain ilmerin faha korawani December mahuge sawwiswi angara duhegga kama ei kiyat rasula ufame wada agatumuge kunota kiyat rasula duniya wada agatumuge mila tarihun hasteka aharuge kurige kameke ekamaki anibba abefulun haba mila tarihun hasteka aharuge kuri ekamaku ei January mahegge hayvana doskama ehwema me ilmeringe meduga warbodu ikhtilaf takin ebuhri isaak faana duniya galikan deke wada agati kondu hekama meduga mi degota ves ilmerin faha korwa e adi bay morihum mi wahagata genamuga duwas kanala bunumuga badaluga ei ebbaswenne duheke bunafa dukolla morihum ves ekkan algon me faha koronje kommeka sekamana Isa alayhi salam yange rakka wada agatu mafu e darikalun uruwedu ekama ve adi e darikalun nagen qawmuga mihunge gata diuma ತಯ್ಯಾರು ವೇ ವಡ್ಯಾಣ್ಣೆಕಮ ವೇ ಅದಿ ಏ ಕೌಮುಗೆ ಮೀಹುಣ್ಣ ಏ ದರಿಕದುಣ್ಣಾಗೆ ಏಕಮಣ ವಡ್ಯಾಂತ ಫೆಣಿ ವಡ್ಯಾಗ ತೀಮ ಏಕಂ ವಿಯೆ ವರ ಬೊಡುಕಮಕ ಆದೆ ಬಯ ಮೀ ರಿವಾಯತು ಗಣ್ಣ ಗೊತ್ತುಂ ವಿಜ್ಜೆ ಏ ಅಸ್ರುಗೆ ವಗುತುವೆ ಏಕಮಣ ಮೀ ಬೈತುಲ್ ಮಕ್ದೆಸಂ ಏ ವಡ್ಯಾಗತಿ ಏರು ಎತಾಗ ಬಾಜಾರು ಮತೀಗ ಮೀಹುಂ ತೊಜ್ಜೇಫ ಏಕಮವೆ ಮಿಸ್ಕಿತ್ ದೊರಂ ಹಿಂಗಾ ಮಗುತವುಗ ತಂತಣುಗ ಮೀಹುಂ ದಿರಿಯೊಳುಮುಗೆ ಏಕೆ ಕಂದತ್ತವುಗ ಹರಕಾಯ ತೆರುವ ಮುಂದಿಯೇ komme gote gavies ekamana mitana e ay awun emihunna vi war bodu kamaka vegen halelawa hedikama ve faadu ge wahakata dakkam feshiye kavenye nukura miheka mifada dariyel libeni konfade kuntoye bone sualtan emihu kuram feshiye ehmem mikahala wahakata ke dakka mi muli gawmuge teriyan ekamana bezar wakahala wahakata ke feture gendi ekawmaki ekamana ge aila etanuga emmem ves danna gawmu etanu ge emmmes ekamnaage aila maakon hitamundiya qawm ekamnaage bappaaful imranaki qawmuge sharaf vere izzeteri ade ilmeringe imamuge gotuga nota emmenge imame gotuga uluvi bekale mi ekamnaage bappaafulaki den ekamnaage aila ki qawmuge matiri mihunge terega sharaf veringe terega izzeteringe terega himene ailaage
tereng ekamana mi wadagati den ehem weeru Maryam ge faanu mifada jarima e kuravi kiwe bawe miwes mihun hama hage gotugo suwale gotugo dakka wahake den miha hisabun ekamana basfulu vidal hutta alwafa aippulun e ishare kurwani e wahakta bayan ko devuma e Allah Ta'ala amru fula egwa gotugo matin ekamana ge darikalunna e ishare kurwani ekamana kurmati wadayanne huriha swataka jawab dewan dem Abdul Aziz ge wahaka ge swataka e darikalun jawab devi gota e wahata wara tafsil ko dekkevi malgondu egotke sewahaka tibe fulna takurar ko dannawa kan netin hemi malgon mi wahaka ma tibe fulna dokole Ustaz Musa Nizar anaka secce ituru kurangulu wahiwat මේ ශේඛ් ඉබ්‍රාහිම් දෙම ගෙන්නේ වාහකයගතරේ ගගුණ මෙන් හම හකිගතුක විස්නාදන් ජෙහ නුක්තයි වාදේ කරනගේ එයි මේ මරියම් ෆාන ඉසක් ෆානාගෙන් රක්කා වඩාගතුමුගේ ඒ කන්තත හිඟා දිය වගතුක විදාලොවි ගහෙග්ග හිපවාලව මේ හලවාලව අල්ලාහ් අමරු කරේවාක වහුසී ඉලයික බිජුසේ නඛලා ගිර් කුර්ආන්ගේ සේගා බදාගොණ මෙන්න ඒකත අල්ලාහ් වහයි කරවන්නේ දැන් හකිගතුක මේ මිතනුග ha dati wagutek gawes Allah subhanahu wa ta'ala Maryam kfana e gahuga hippawa halwala enge wagol menenge kaduru ki wargo den hedifa honna gahe gahe hifaga e gahon mewa faaba warakashe miheka halwa ves lumaka kurdana ves non ennames mitanuga ilmerin ha wahdaka nukta emmi insanun ene rizug hodumataka rizugattaka masakkate kuran ජෙහෙනකන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මිතාග අගොන් මෙන්න ඒ දෙව අංගවා දෙවණි එහෙම මරියම් කුෆානවස් එවගොතුග එගොතන් අමරු කරෙවි එහෙම වේ දැන් අගොන් මෙන්න එබ එංගේ එහෙම වීම මේ අගොන් මෙන්න එක අගොන් මගේ දීනුග අංගවා ෆරේ වාකත කබ්බස් අගොන් මෙන්න එබ එංගේ රිසුග හොදමටක කොම්මි මිහකස් මසක්ක දෙ කරන්ජේ කී කුර්ආන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකම බයන් කො දෙවණි අගොන් මෙන්න ෆයිසා කුදියති සලාත් ෆන්තෂිරු ෆිල් අර්ද් අගොන් මෙන්න කී කුර්ආන් අංගවණි අද නමාද කො අවදි වෙජ්ජේ අගොන් මෙන් අල්ලාහ්ගේ රිසුකට්ටක බිමුග ෆෙත්‍රි කරන එබ ජෙහෙ රිසුකට්ටක අගොන් මෙන් මසක්ක කරන්ජේ උමර් ගෆාන විදාල ෆෝන වර මෂහූර් බස් ෆලෙන් ඔන්නානේ ඉන්න සමා ලා තුම්තිරු සහබා hamaka kashawarun udakunne rane nohene ade ega maane ki agul men balahattan tibba udakunnen agul menna beenuma rizugen Allah bawa nulawwane egotugai ehema insana duniyega ulumattaka enage muhtata furiham korumattaka masakkate koranjehe masakkata komme mihekos emiheka lifawa hunaraka ilmaka eche beenu koggen enage e kankan hasulu korumattaka masakkatuga madana nokunneje ekamuga hiwaga wanje Sheikh Abdul Aziz ecce ituru kurangulu wahiwat kuda ecce ituru kolla hiwe awon men hagigatuga Maryam ge faanunge haya pulu wahaka dakkamu awon me hari Isa ge faanunge haya pulu mi ais wade iru awon men me fennani mulin hama ega hikumetteri ehin ibarat kun danne awon me adage bahunnam mu'jizate muli haya binawegen wani mu'jizate gemacca awon mi fursatuga asluga kaduru ei wara beenun teri echchege gotuga Allah subhanahu wa ta'ala mi wahaka ga mi basfulu gena malori tagarane mi wara beenun teri echche bae noni mi kihawarige faida kuri echche bae dari mainna ade rasul sallallahu alaihi wasallam ge kibafulunna adi ilmu weringe kibafulu mi kadura behe gotu aisawa riwayat tekin hure rasul sallallahu alaihi wasallam hadith ful kurwa fawani tiyabami darimainna rutob kandere rutob ki aslu kaduru molin eti faave diyumuge kurin me wari bahum mekeni rutob e kandeshe den ali gifan ki be riwayat rasul sallallahu alaihi wasallam hadith ful kurwe kaduru gah kadar kurashe ehni adam kaduru gas ufeduni adam gifan ufedunu machine erunnuni talqih koranjihe rukenota gahe nuwe amr bin maymun vidalwani nifas werinna kadura rutubawure molu khana nuwe de ekle fanumi ay wahuzi ilayki bijiz'in naqlat tusaqit alayki rutuban jadiya mi wahaka tadakkamu ibn kathir liwa fawani mi wahaka takuga kommes kahala gharabat midan nabi mi hadith taki ma sahha hadith taki nune enmes argon mi zamanu ge ilma balala iruga argon men nge kadura ki ehin huriha mewayaka wara tafato icche e kaduruga mi insana ge hashikanda beenum waragina vitamin ta ekulevi gembe ehin evves icche ku e huriha icche duribe evves akene kirut qur'anuga argon men kaatake cha begotum ಬಾರುದೆ ಫವ ತಕೆಚ್ಚಕಿ
මිහාරු මිසමානුගේ ඉල්මුම් වෙස් සයන්ස් වෙස් අල්ගොන මෙන්න ඒක ෆයිදා තක තකච්චක වනි සාබිතෆ ඒගොතුන් කදුර කීවස් මිසමානුගේ සයන්ස් හොදුන් තකුන් ඒගොතුගේ වර හෂගණ්ඩ ෆයිදා හොරිච්ච කදුරුගේ ෆයිදා බෙහෙගොතුන් අල්ගොන මෙන්න අලුස්තාත් මුසා අනුවර් කොම්මසෙච්ච විදාලෝ දෙවන් අද කීත රසූලයාගේ අරගෙන හදීස් තමකම බෙහෙගොතුන් අල්ගොන මෙන්න වාරිද ෆයි බොරි ಹಮಯಾಕೋ ಕೀತ ಕುರ್ಆನ್ ವರಗಿನ ಆಯತ್ತ ಗುಣಮೆನ್ನ ಲಿಬೆಂಗ ಭೂರಿ ಆದೆಗೆ ದೆಮ್ಮಕೋ ಮೇ ಮಿತಾತೆ ಬೈಜತ್ತರ ಶೇಖ್ ದಾಳ ಆಯತ್ತ ಆಯ ಖಾಸಗತೆ ಗೈ ಮರಿಯಂ ಸೂರತುಗೆ ಫನ್ಸಿ ಸನತಾ ಸಬ್ಬಿಸನ ಆಯ ದೆಂ ಹಮಯಾಕೋ ಗುಣಮೆನ್ನ ಮೇ ಇಮಾಮ್ ತಿರ್ಮಿಜಿ ಅದಿ ಅಬೂ ದಾವೂದ್ ಅದಿ ಇಬ್ನು ಮಾಜಾಸ್ ಬರಕೀತ ರಸೂಲಾಗೆ ಹದೀಸ್ ಪ್ರ ಬಯಾನ್ ಕೊ ದವಾಫ ಎ ರೋದ ವೆರಿಯಾ ಏನ ರೋದ ವಿಲ್ಲ ಬಾಗೋತು ಖದುರುನ್ ರೋದ ವಿಲು ಮೆ ಕಲೇಫನ್ ದವಾಫ ಇಶಾರಾತೆ ಅದಿ ಖದುರು ನುಲಿಬುಣಕಂಗ ವಾಣಮ ಫೆನುಂ ರೋದ ವಿಲ್ಲುಮ ಕಲೇಫಾನ ಗುಣ ಮೆನ್ನ ಬಯಾನ್ ಕೊ ದವಾಫಾನೆ ಮನ್ ವಜ ತಮ್ರನ್ ಫಲ್ ಯಫ್ತುರ್ ಅಲೈಹಿ ವಮನ್ ಲಮ್ ಯಜ್ದ್ ಫಲ್ ಯಫ್ತುರ್ ಅಲಲ್ ಮಾಯಿ ಫಇನ್ನಹು ತಹೂರುನ್ ಅದೆ ದೆಂ ಗುಣ ಮೆನ್ ಖದುರುಗ ಹಿಮೆನೆ ಮೇ ಬಾತಕ ಬಲಾರಕ ಮೇ ಖದುರುಗ ವರ ಗಿನ ಮೇ ಮೀಹಕಾಗ ಬಾರ ಜಸ್ಸಾ ಪತ್ತರ್ತ ಫದ ಮಿಸಾಲಕ ಮೇ ಹಕುರುಗ ಬಾವತ್ತಕ ವಿಟಮಿನ್ಗ ಬಾವತ್ತಕ ಕ್ಯಾಲ್ಸಿಯಮ್ಮ ಅದಿ ಮೇ ದಗಣುಗ ಬಾತಕ ಮೀನುವೆ ಸ್ವರ್ಗಿನ ಬಾತಕ ಕುಲೆಕ ಮೇ ಬಯಾನ್ ಕೊ ಬಾಫಾನೆ ಹಮ ಏಕೊ ಮೇ ವಿಟಮಿನ್ ಡಿ ಅದಿ ಬಿಗೆ ಮಾದ್ದಾತವೆ ಸ್ವರ ಬ್ಯಾವರು ಕದುರುಗೆ ತೆರೆಗ ಹಿಮೆನೆ ಕಮ ಇದನ್ನು ಮೇ ಕೊರಫಾನೆ ಹೆಂಕಮ ಹಕೀಗತುಗ ಮೈ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮರಿಯಂಗೆ ಫಾನೆ ಕಮನಾಗೆ ವಿಹಮುಗೆ ಆಲಾಸ್ ಕಂ ಫ್ರೋ ನಿಮಾನಗೆ ವಿಹಮ ಫಹುಗಾ එකමන කදුරු ෆරීකුළුම අමුරු කොරබාෆානි ඒ ඉමරි බයන් කරවතු හකීකතුක එෆදෝගතේ ගංහෙනාග රහිම් එම්මෙ අවහන් හමජස්සාදී බාරජස්සාදේන එච්චකි මී හාෂිගණ දගණුක බාවත්තක කැල්සියම්ම ෆදෙච්චේ කුලෙවෙගෙන් බා එච්චක බාතීව මම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කමනායන් ඉෂාරා කුරවි දෙම් හය කෝගුණ බලාලාර මේ ඉමරි බයන් කරබාගතුක මිහා මිසාලක මීහාගේ ලේ හිඟුන් හලුයි කොද්දිනුමා අධිහමයා කො මේ දරිමාවමුගේ කන්තත්තබේ සමජස්සාදිනුමුගා මේ කදුර කීවර මුහිම්මු දවරෙන් අදා කො දෙච්චකම ඉබ්‍රහීම් බයන් කරවන හමයාක මිසාලක අවුණ මේ දිමාව හස්සාසියා ඉන්වෙස් කදුරුගේ සබ මීහා සලාම කො දෙකම බයන් කො දෙබා බරි අද හමයාක මේ හසදවරි කම සිහොරවරි කම අද හමයාක මේ අද හෂිවණ නුගුලේ බාවතක කායචි කම මීහා කර අසරතක මීහා කෂිගුණ සලාම කො දෙකම බයන් කර බාපනේ හමයාක මේ හසදය අද හමයාක මිසාලක මීහා මේ හරෆේ මේ බිචුලේ නගුලන් දාට එම්ෆදේ ජක ජම් මීහා විහවා විහමුස් මීහා සලාම කො දෙකම අද ખાસ කො ඔන්න මෙන්න කේද රසූල අංගවා ෆෙබයි මේ අජුවා කදුරු කෙවමන් ඒ වර ෆාදා හොරෙච්චකම කලේ ෆාන් බයන් කො දබාෆනේ ආදේ අත්බුන් නබවිග මේ حاكم ඉමාම් තිර්මිසි ආදී අබූ දාවුද් රිවා කරවා හදීසේ ගවේ මන් තසබ්බහ බිසබයි තමරාතින් අජුවතින් ලා යුසීබුහු ෆී හාසල් යවමි සම්මුන් වලා සිහරුන් අද මේ ගොල්ම නෙගේ අජුවාගේ කදුරුගේ මායකම මතිරකම ආදී මේ මානකි මීහාගේ දුවාලු එන හිඳුනුගේ ෆෙෂුන් හයි කදුරු ඔසුන් පට්ටාවිකම ගාවානම් එබ්බේ සාලේගේ අදෝක එන එක මේ සිහුරගේ සබකුන් ආදීනවත විහෙගේ සබකුන් එබ්බස් කාලේ කම කුරුබච්චෙන් වානේ ඊසා අලයිහිස්සලාමගේ ವಾಹಕ මිරේ මිහයි සබ මෙදුකණ්ඩාලා මෙක්වනි ඉරාත් කුරවි අමාදමාරේවස් මේ ವಾಹකයගේ නුනි මේ බෑක් බද්දලුම් උමීද් කුරමු ප්‍රෝග්‍රෑම් රෙකෝඩ් කුරි ආෂ්ට හසන් මුෂේලුබි අෂේඛ් අබ්දුල් ජමීල් උෆෙද්දී අලි අබ්දුල් අස්ලාම් අලයිකුම්